Go and try your luck, test me in again, we let it rain. Please don't start us up, got that black and white, that yin and yang. Mr. Officer, please don't search us, we don't got a thing. Tell her park it up, then that ass be poking out them jeans. I've been sparking up, like the fireworks, I keep the flame. Heard you barking up, it's the wrong tree. Hola amigos, hoy os voy a enseñar cómo cambiar la punta de palier o junta homocinética del lado del conductor de un SEAT Ibiza 6L del año 2006. Y bueno, aquí como veis ha perdido toda la grasa, está en mal estado, además suena bastante. El típico clan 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 cuando doblas y aceleras un poco. Y bueno, os voy a enseñar cómo cambiarla, ¿vale? En principio quitaremos estas grapas, aquí tiene una brida normal y corriente y os diré cómo sacarla. Para llegar aquí, pues simplemente como quitamos los amortiguadores y tal, pues saqué el amortiguador, dejé suelto donde va las pinzas y el disco de freno del propio brazo y ya podríamos sacar perfectamente el palier. Vale. Aquí te tengo. Bueno chicos, y llegados a este punto, ¿cómo creéis que sale la punta del palier? Pues con la magia. Puede estar muy duro, ¿vale? Bueno chicos, después de 857 martillazos ha querido salir. Sin duda es la peor punta de palier que he cambiado en mi vida. Como veis aquí tiene un estriado hembra y aquí tenemos el macho. Simplemente va introducido, pero claro, con mucha presión. Aquí como veis tiene una junta, aquí tiene otra y siempre la guardamos hasta saber si el juego que hemos traído nuevo la trae. Si no tenemos que poner la misma, ¿vale? Y ahora diréis, bueno, ¿y ahora qué hago? Pues tenemos que limpiar esto muy, pero que muy bien. Ahora algo que os recomiendo es sencillamente que le deis, que le deis con un poquito el cepillo por si tiene algo de óxido, perdón, o porquería, pues quitarla. Mucho cuidado porque esta arandela es la que nos permite que no se venga para atrás, ¿vale? No la quitéis. Vale, os presento el fuelle nuevo. Esta es la pieza que hemos comprado de la marca Ridex y os enseño lo que trae y lo que no. Como os había dicho, el fuelle, muy importante cambiarlo. Como veis es bastante elástico y cuando está nuevo parece que nunca se podría partir, pero llega un tiempo en que hace que se rompa la punta. Vale, esto es grasa, ¿vale? Todos los kits suelen traerla. En general, vamos, no he visto uno que no la traiga. Pero yo generalmente le pongo la que tengo porque me gusta bastante más que la que traen los kits.
¿Y qué trae aquí? Pues trae, no sé si lográis verlo bien, el tornillo para coger la punta de palier directamente ahí en el disco de freno, aquí. También trae las abrazaderas para el fuelle y, como os dije, trae la gomita que sale cuando quitamos la punta del palier, ¿vale? Y después, pues lógicamente, nuestra punta de palier nueva. Esto es todo lo que tendremos que engrasar, la entrada, directamente también la punta que nos queda suelta. Os lo enseño. Si le dais vueltas es más fácil. Oh, eso se supone. Joder. Ay. Ahora. Maldito sea. Vale, ya lo tengo en su sitio, pero aún así quiero llevármelo más atrás para meter bien el fuelle. Para meter el fuelle, no, perdón, para engrasar bien. ¿Vale? Este sería su tope. Pero quiero engrasar todo esto bien y que haya espacio. Uy, madre mía. Bueno. Como sabéis, había un par de juntas que había que meter que vienen en el juego. Como veis, es un poco cóncava. Pues esa curvita para afuera. No pongáis todavía el clip porque si no seguramente le cueste entrar. Y la segunda pieza, que como veis también tiene su propia forma, pues para afuera. ¿Vale? Así quedaría encajada. Ahora sí podemos meter el clip. El clip en principio debería entrar con las manos, colado. Espero que sí. Y sí, entra correctamente con las manos. Y como lo he tocado un poquito y eso, pues voy a echarle grasa de nuevo. No os quedéis cortos ni tengáis miedo. Aquí precisamente no. Bueno, tampoco una montaña, pero lo suficiente. Francamente me gusta más el clip antiguo. No sé por qué lo veo un poquitín más suelto. Vale, y ahora llega el momento de punta homocinética o la punta de palier. Vale, creo que aquí lo vais a ver mejor. Este es el mecanismo que lleva, ¿vale? Aquí es donde se produce el giro y donde se transmite la fuerza del coche. Para eso la tenemos. Como veis es hembra. Pues eso, rosca directamente ahí, bueno, en rosca, entra y lo tendríamos. Ahora, ¿qué creéis? ¿Que esto va así? ¿Qué va? A esto sí que hay que echarle grasa. Pero vamos, sin miedo, sin conocimiento. Como si nos sobrara la grasa. Tened en cuenta el bote que de por sí trae el kit. Ya trae bastante grasa, imaginaos cuánta lleva. No os preocupéis por manchar, ¿vale? Cuando pongamos el fuelle tenemos que limpiar de nuevo. Grasita, grasita. Engrásate bien. Y por supuesto,
por dentro. Qué sensación más rara. Sin miedo he dicho. Si sobra se quita. Vale. Y ahora, pues para adentro. En principio no debería dar problemas, ¿vale? Suele entrar bien. Salir no, pero entrar. ¿Para qué hablo? Os doy la solución, ¿vale? Poned aquí la tuerca. De esta forma no, al revés, perdón. Todos diréis, ¿para qué vas a poner la tuerca? ¿Eso qué tiene que ver? No lo veréis. Ya está, simplemente encajada, ¿vale? Y herramienta mágica. Una tabla. Y la ponéis aquí, para que el golpeo sea más firme. Vale, ya va entrando. Bueno amigos, ya lo he metido para adentro. Nada, es cuestión de 2 minutos, pero tiene que pasar el clip y lógicamente pues cuesta un poco. Ya podemos quitar la tuerca. Y ahora os quiero dar un pequeño truquito que, bueno, no lo he visto mucho por ahí, la verdad. De hecho, no me suena de haberlo visto. Trae este tipo de abrazadera. No me gusta absolutamente nada porque tienes que cogerla con esto y, no sé, no me da buena impresión. Entonces os quiero proponer algo diferente. Primero metemos el fuelle. Sabéis, lo tenemos que desplazar hacia adelante. Pero antes os quiero enseñar algo. El viejo, como veíais, tenía bastante movimiento para todos lados, pero este está bastante duro. Quiere decir que no tiene holgura. Eso es lo importante. Lo dejamos lo más recto posible. Nos manchamos un poco las manos siempre. Desplazamos el fuelle. Vale, el fuelle ya está en su sitio por detrás y ahora por delante. Le damos algunas vueltas y así es como llega a su sitio. Y ahora se puede limpiar, ¿vale? Y ahora diréis, bueno, y venga ya, no des más por saco, ¿qué quieres hacer? Pues mira, os propongo algo. Brida metálica. Es igual que la abrazadera, pero podemos apretarla bastante fuerte a la presión que queramos. Primero la metemos con las manos, cuidado porque suelen cortar. Y tenemos dos formas de ponerla, ¿vale? O con un alicate, aguantando aquí en la punta y aquí un destornillador, o algo que os voy a enseñar. Una aprietabridas. Está un poquito vieja, pero sigue funcionando. Se mete aquí. Y ya una vez que esté casi puesta, la dejamos en su sitio colocada. Y con mucho cuidado empezamos a apretar. Seguro que aprieta bastante más que una abrazadera. Esto es imposible mover de ahí. Así que nada, ponemos ya la otra y nada, con esto estaría cambiada la punta de palier. Espero que os haya gustado y que os sea útil.